croeso i chi yma i'r Gell unwaith eto a diolch yn fawr am droi mewn atai am ryw fyfyrdod bach. Rwan, un o'r rhesymau mae'r Beibl yn llyfr mor werthfawr i mi ydy i fod o'n lyfr realistig iawn, mae'n wynebu heriau bywyd go iawn. Gyn o'r mannau lle ydych chi'n gweld hynny'n glir ydy yn llyfr y Salmau. Yma mae awduron y gwahanol Salmau'n agor i calonau. Maen nhw'n mynegu i hofnau, i pryderon, i gofyd hyd yn oed i dicter ar adegau. Maen nhw'n hynod onest. Cymwch chi y drydedd Salm ar ddeg er enghraifft, Salm 13. Di ddim yn salm hir iawn. Dim ond rhyw 5 adnod neu 6 yn dibynnu pa fersiwn ydych chi'n ei ddarllen. Mi ddarllenau'r salm yn sydyn yn fersiwn y Beibl Cymraeg newydd. Am ba hyd, arglwydd, yr anghofi fi'n llwyr. Am ba hyd y cuddi dy wyneb o ddiwrthif. Am ba hyd y gaflwys yn fy enaid a gofyd yn fy nghalon ddydd ar ôl dydd. Am ba hyd y bydd fy ngelyn yn drech na mi. Edrych arnaf ac ateb fi o arglwydd fy new. Goleia fy llygaid rhag i'm gysgu hun marwoleth. Rhag i'm gelyn ddweud gorchfygau sef. Ac i'm gwrthwynebwyr lawen hau pan gwympaf. Ond rwy fi yn ymddiried yn dyfyddlondeb a chaiff yng nghalon lawen hau yn dywaredigeth. Canaf i'r arglwydd am iddo fod mor hael wrthif. Y brenin Dafydd mae'n debyg ysgrifennodd y salm bach yma. Ac mae o'n dechrau mewn lle digon di galon. Beder gwaith yn y ddwy adnod gyntaf mae'n gofyn am ba hyd. Rwan, dyma gris i wedi bod ar galon llawer ohono ni'n ystod y flwyddyn diwetha sy wedi mynd heibio. Da ni mewn sefyllfa anarferol, sefyllfa anodd sy wedi'n profi ni. Profi'n amynedd, profi'n ffydd o bosib. Mae wedi wynebu ni a phryderon ac ofnau a hynny ar ben blynyddoedd o ymrannu ac ymgecru gwleidyddol yn y gwlad. Y cwestiwn sy'n blin o Dafydd ydy, ble mae Duw yn hyn i gyd? Ydy Duw wedi troi gefn arno fo? Ydy mae Dafydd yn cwyno? Wyddo ni ddim yn iawn beth oedd yr amgylchiadau, ond mae'n amlwg i fod o yn y dyfnderoedd. Mae'n teimlo fod Duw wedi anghofio. Dydy rhain ddim yn swnio fel geiriau rhywun sy'n credu mewn Duw sy'n llon pob lle, yn bresennol ym mhob man. Y gorau gallwn ni ddweud am Dafydd fan yma ydy fod o wedi mynegu gwyn i Dduw ei hun. Nid deud wrth bawb arall, mae'n cyfaddef i boen, i loes calon a'i ofn fod y gelyn yn mynd i fod yn drech nag o, a cyfaddef i Dduw mae o. Felly wedi dechrau efo y gwyn yma, rhaid i ni gyfaddau'n bod ni ar adegau'n teimlo'n bod ni wedi'n hamddifadu yn anghofio gan Dduw. Y cyfan fedrwn ni'n wneud ydy dod â'n cwyn ato fo. Ond mae'r gwyn wedyn yn troi yn gais. Mae'n weddi am gymorth. Edrych arnaf ac ateb fi, meddai Dafydd. O, arglwydd fynyw, goleiaf y llygaid. Rhag i mi gysgu hun marwoleth. Rhag i'm gelyn ddeud gorchfygau sef ac i'm gwrthwynebwyr lawen hau pan gwympaf. Sylwch mae'r hyn sy'n mynd i ateb yr angen yn ei sefyllfa ydy fod Duw yn troi i olwg arno. Edrych arnaf. Yr gair am edrych fan yma yn golygu mwy na jyst gweld. Mae'n gofyn i Duw gysidro i sefyllfa. Edrych. Ac ystyria sut mae hi arnau, ac ateb y gri am help sydd yn fy nghalon. A dyma rhan o'r feddod y ffydd grisnogol. Mae ganddo ni Dduw sy'n llywodraethu'r bydysawd a thragweddoldeb, ac eto mae'n yn gwahodd ni fel unigolion bach dinod yn ein sefyllfa sy'n ymddangos mor ddibwys o'i chymharu a hanes y bydysawd. Mae'n yn gwahodd ni i droi ato fo am gymorth. Ond Salm arall fynego Dafydd i'r feddod fod hyn yn wir. Pa beth yw dyn i ti i'w gofio? A mab y dyn i ti ymweled ag ef. Yr un sy'n galluogi Dafydd i ofyn am gymorth Duw holl alluog, ydy i gred o sut un ydy o. A mae mynegi hyn yn ei eiriau nesaf.
os da ni wedi sôn am gwyn ac am gais. Rwan gallwn ni sôn am gyffes, Dafydd. Ond rwy fi'n ymddiried yn dy ffyddlondeb. A chai fy nghalon lawenhau yn dy waredigeth. Mae'r gair am ffyddlondeb fan yma yn un canolog yn yr Hen Testament. Y gair Hebraeg ydy chesed. Ac mae'n sôn am gariad ffyddlon a gresol Duw. Yn wir, gallen ni ddeud fod chesed yn yr Hen Testament yn cyfateb i'r gair gras yn y Testament Newydd. Fe wyddai Dafydd fod Duw wedi addo bendithio'n rhyfeddol i Abraham fydden esgor ar fendithio'n i'r byd, wedi cadarnhau i Israel. Ac iddo fo i hynna'n i Dafydd i hynna'n, fe roddwyd a ddewidion mawr, ac nid un i dorri air ydy Duw tragwyddoldeb. Gall ddisgwyl gwaredigeth. Yn debyg fan yma mae gwaredigeth rhag rhyw elyn oedd ar ei ôl o mae Dafydd yn sôn amdano. Ond fe fedrwn ni'n gymhwyso'r cyfan at iachawdwriaeth yn heneidiau. Rydyn ni wedi gweld cariad ffyddlon grasol Duw yn cael ei ddangos i'r eithaf wrth i Duw ddanfon i fab i'r byd. A hwnnw yn dwy'n ymaith yn pechodau ar y groes pan oedden ni yn elynion yn marw drosto ni. Ac o gychwyn gyda'i gwyn, teithio ymlaen gyda'i gais am gymorth. Ac yna, yn atgoffa'i hynna'n o'i gyffes am sut i'n yw Duw. Mae Dafydd yn y diwedd yn gallu dod at gân o fawl, canaf i'r arglwydd, am iddo fod mor hael wrthif. Dwi'n hoffi un o'r cyfeithiadau Saesneg o'r cymal olaf yma. I will sing to the Lord because he has dealt bountifully with me. Mae Dafydd bellach wedi codi o'r dymderoedd i'r uchelfannau lle gall trwy ffydd ganu i'r Duw sy'n gwylio dros ei gamau i gyd. Felly, sut mae arnoch chi heddiw? Da ni'n gallu gwneud yr un peth da chi'n gweld. Os di'r gri honno yn ein calon ni am ba hyd ar y glwydd. Gallwn ni ddod â'n cwyn ato, gyda'n cais am iddo droi i wyneb arnom i ystyried yn hangen a'n sefyllfa, ac wrth gyffesu yn hyder yn ei gariad ffyddlon, fe gwyd yna gan o fawl yn ein calon ni ne, a bydd heddiw yn ddwrnod gwahanol yn ein hanes ni wrth i ni wneud hyn. Gadwch chi'n ei weddio. Arglwydd, dan ni'n diolch i ti nad wyt ti ddim yn ddiystyr o'n sefyllfa ni. Dan ni'n diolch dy fod ti'n wir yn caniatáu i ni ddod â'n cwyn gardyfron ac i ni geisio dy ddaion i fod ar waith yn ymbodau. O arglwydd, helpa ni gofio sut un wyt ti. Mae Duw ffyddlon wyt ti. Duw efo cariad ffyddlon sy'n clymud y hynna'n wrth dy blant. Ac arglwydd wrth i ni gofio hyn, rho'n yn calonau gan o fawl i'r Duw sy'n wedi'n cofio a'n caru ni i'r eithaf yn dy fab Iesu Grist. Amen. Wel, ewch dan bendith yr arglwydd. Ac os fe Duw'n caniatáu, ddo i yma unwaith eto, fory dydd Gwener.